Ukanti siqhagamshelana naye ngqo uMandisi Dyantyisi ngoZoom. Molo bhuti, unjani, uphilile na? Kutshanje ubucule Market Theatre kumnyhadala obizwa Inhlambululo. Ingaba abo bebezimaselo msitho bawamkele njani umculo wakho omtsha kwaye singalilindela nini icwecwe lakho elitsha? Mandibulise kubabukeli nabathandi beNews Africa. Ndiyabulela kakhulu ngokuba ninam nindimemile. Bekumnandi kakhulu eMarket Theatre kwenzeke into engaqhelanga ukwenzeka ngoba besihlala umculo omtsha kodwa abantu bebekhona bezokubukela bawuthande kakhulu. Ngoku abantu bafake ucenzelelo ukuthi bathi bafuna icwecwe elitsha kodwa ke sesiqalile ukulungisa. Ndiyathemba kulo uzawuthi uqala unyaka ka-2025 noko zibe zikhona iindaba zokuphuma kwecwecwe elitsha. Amkelwe ngothando ngabalandeli nabathandi bakho amacwecwe akho amabini uSomandla noCwaka. Abanye bathi umculo wakho ulibali elichukumisayo, ntamba abanye bathi ingathi uthetha noThixo. Ingabe uyakungqina oku? Umculo wami uyaphila ngoba ndiwubhala ngobomi bam, ndibhala ngezinto nami endidlule kuzo nezinto abantu endibaziyo nesizwe ngokubanzi sidlule kuzo. Kuyabaluleka uba xa sibhala umculo sibhale ngezinto esizaziyo nezinto esizivileyo nathi khona ukuze uthi xa useqongeni uthethe into oyiphilileyo nawe. Umculo wakho Mandisi kwakhuthazwa ngumculo wecawa nowesintu. Ingaba kutheni kubalekile kuba siwugcina uphila umculo wesintu kwaye kutheni kubalekile kuwe ucula ngolwimi lwenkobe? Andingomntu kuba ndicule ngolwimi lwam. Iingcinga zam kuye kuthiwe ulwimi oluncancebeleni. Ibalulekile ke ngoku loo nto leyo yokuba ibali lam ndilithethe okanye ndilibalise ngolwimi lwam khona ukuze abanye, ngoba eyona nto endiyibonayo yokuba siyaphulukana nolwimi lwethu. Kubalulekile okokuba ke sishiyele aba baze emva kwethu ngoba nathi silufumene olu lwimi luphelele. Salithatha, salithanda, lwasenza aba bantu singabo. Kuyabaluleka ke nathi sibabonise abantwana abancinci nabantwana bethu abantu abazayo ukuba olu lwimi lusithi, ngaphandle kwalo akho nto sinoyenza. Siyayazi ukuba umculo wakho wonwatyelwa kwihlabathi ngokubanzi. Ingaba lalikhona ixesha apho mhlawumbi wawunexhala lokuba abanye abantu abazowuthanda ncam umculo wakho njengoko ucula ngesiXhosa? Iba khona sisi loo nto leyo, andifuni ukuphosisa ngoba uyaxelelwa kuthiwe xa uzawukwenza umculo wakho ngolwimi oluthile kukho abantu abanintsi abangazokuva. Ezo ngcinga nokukuthandabuza kuye kufike. Kodwa kum kwakubalulekile kokokuba yonke into endithetha ngayo, yonke into endiyiculayo, yonke into endiyibhalayo nangendlela endicula ngayo xa ndiseqongeni yinyani. Ndathemba ke loo nyani okokuba yiyo yawufikelela ezintliziyweni nasemiphefumlweni yabantu. Ndiyibonile loo nto isenzeka. Abantu abanintsi athi umntu mna ndisazi isiXhosa kodwa le nto uyiculayo ndiyayiva ngoba ndiyiva apha entliziyweni. Kule mpelaveki siyayazi ukuba uza kucula kumnyhadala womculo iJoy of Jazz Festival. Ingaba abathandi bomculo bakho bangalindela ntoni kuwe? Ingaba uza kubarhabulisa iingoma zakho ezintsha? Kuzobe kumdakisali siswamafuna ukuphosisa. Umntu oza kuba phaa andiyazi uba kuza kwenzeka ntoni kodwa sidlala ebusuku ekuseni kokusa. Ndizawube ndidlala namanyange phaa. Kukho ingoma yesiXhosa ethi oonomathotholo bayeza kusasa. Baza ngelaa xesha sidlala ngalo noomathotholo, sabedlala noonomathotholo phaa. Iingoma ezintsha zabe zikhona neengoma ezindala zabe zikhona abazithandayo abantu. Sihamba nabo, siyabacenga uba siya mandithi kwelinye iphepha elilandelayo ngoku siyabacenga uba mabahambe nathi. Kuzawube kumnandi kakhulu, sigqiba ukulungisa nangoku sisalungisa, kuzawube kumnandi kakhulu. Enkosi kakhulu bhuti ngexesha lakho, sikunqwenelele okuhle kodwa xa usonwabisa amanqila omculo kulo lonke eli. Lo ke yimvume ephuma izandla uMandisi Dyantyisi.